¿Qué significa el bruxismo a nivel espiritual? Recordemos que tu subconsciente siempre busca ayudarte, aunque no lo haga de la mejor manera. Por lo tanto, a través de algunos síntomas te dice qué programa o emoción necesitas sanar. En este caso estamos hablando de una ira retenida, algo que no has sabido expresar. Habría que revisar desde cuándo empezaste con el bruxismo, pues al final este apretar de mandíbula durante las noches está representando el coraje, esa ira que no has logrado soltar. Sin embargo, una vez que revisamos en tu subconsciente qué es lo que te lo provocó y desde cuándo, entonces se puede reprogramar, liberar y sanar. ¿Qué te parece?